water. Igaman certain areas pero bihira. So, by land. By land, anumang nangyayari sa inaapod, anumang sitwasyon sa inaapod na National Road Artery, and by that I am referring to Maharlika Highway and Andaya Highway, anuman ang sitwasyon kayan, apektado po kita. Kaya po baga, sa paagi man in sarong privilege speech na ginibo ta ka November 2025, may mga naobserbara na po kitang magkakanigong aksyon na ginibo po kan Department of Public Works and Highways. And this is continuing. Si Ipig promesa po kaito na massive rehabilitation. Ang totoo po kayan, mapuon pa lang. Si mga nangyaring rehabilitation, parte pa po iyan kan nainot ng nadesisyonan involving 2025 budget na nadili lang si implementation. Kaya, based on the information I gathered, na sinabi man po sa kuya ni Secretary Happy, for Andaya Highway alone, more than 3 billion si nakatagama na gastuson si projects na for bidding. And then by July, may award na po siya. And immediately, pwede na pong punan. Ang ini-expect na po, along with other portions of our National Road Artery, Maharlika Highway in particular, in the province of Quezon, in Camarines Norte, in Camarines Sur, Iguasa Camarines Sur po, and in Albay. Suway na budget, inaasahan ta po na mas lalo ta pong mamamatian si improvement by latter part of the year and more especially next year. Ang objeto iyon na ang entire stretch kan Maharlika Highway, kan Andaya Highway, makompleto po itong 4 lanes with line canal, with drainages, and solar street lights. So may mga portion po ngunyan, halimbawa sa Andaya Highway, na mayong line canal, na mayong drainage, na mayong solar street lights. But once fully implemented, itong pupunan na proyekto this year, pag natapos po, dakulang pagbabago ang may hiling ta. So, first mode of transportation, by land. Si second mode, iyon na po itong by air. And kita po baga, haloy tanang minamaawot na mapakaray na po ang runway and mga facilities dyan sa inaapod tang Naga Airport. Nasurpresa po ako, may pagkahalong kamunduan kan madiscover sa paagi po ni Congressman Leo Rodriguez kan mag-istorya sa kuya. Siya po ang sole lone congressman kan Catanduanes. Nabanggit po sa kuya and nakonfirmar na ang Catanduanes haloy ng igwang commercial plane, jet plane, Airbus, na nagbabiyahe duman as early as the year 2013. 2013. Imagine that. And to think na ang populasyon kan Catanduanes is only around 261,000 kumpara sa populasyon kan Camarines Sur na lampas 2 million.
Duman po sa Bira Catanduanes, ang biyahe duman dahil po ngani sa limited population. Nasa saro lang kada aldaw. Saro. Pero ang pasahero man kayan, around 200, 250, depende. So ano ang inaasahan ta digdi sa Naga Airport? Kung maray na ko ta ang runway, kung implemented na, as in, kung halaba na, kung pwede na maghugpa, si Airbus, si mga darakulang eroplano, na pwede maka-accommodar 200 hanggang 300 passengers. Ang inaasahan ta po, digdi, bako lang yan sa rong biyahe. Because in fact, kan dai pa po nga ni operational si Bicol International Airport, dua ang flight digdi po sa Naga. Na tuluhan yan kan minsan nag-attempt na maglaog po digdi itong Sunlight. Diba? Ang pasahero mas dakol definitely kumpara sa Catanduanes. So ang inaasahan ta again, kung okay na, kung mga at least two flights, mas maray po yan. Sa ngunyan, disganado, nadi-discourage ang mga travelers na magbiyahe pasiring sa Naga, pasiring sa Camarines Sur dahil sa kadipisilan, kasakitan sa pagbiyahe. Bago ka makaabot po halimbawa sa NAIA, sa Metro Manila, kung mabiyahe ka by air, you need how many hours? 6 to 7 hours. One way lang po yan. I-illustrate ko lang. If you are residing in Naga, mapunta kang Metro Manila, may options ka. Dua. Number 1, Naga Airport to Clark International Airport, Pampanga. Pagugpa sa Pampanga, mabiyahe ka papuntang Metro Manila. Si paghali mo sa harong, papuntang airport, by land, si paghalat mo duman, and then si air travel, pag abot duman, si pagsakay mo naman, 6 to 7 hours po yan. Iyo man po, kung halimbawa, if you're from Naga, mabiyahe ka via Bicol International Airport, 2 to 3 hours na travel po yan by land. Mahalat ka pa. And then, saka ka lang masakay sa plane, papunta sa NAIA, and then towards your home or office in Metro Manila. That takes also 6 to 7 hours. Kaya ito, pag digdig ka lang sa ang biyahe mo, Naga Airport to NAIA, ang kaipuhan mo lang 2 to 3 hours. Tatimingan mo lang si eroplano na paaboto na sa kamapuntang Naga Airport. And then sakay ka na po. Diba? So, minsan, more than double si oras na nasasayang. Dahil sa sitwasyon ngunyan kan Naga Airport, dahil itong proyekto na dapat na implementar poon pa kan 2014, sagkod ngunyan dai pa na i-implementar. Ang delay nasa pirang taon, 12 years. 12 years delay. And aram ta na kung ano asin si Isay ang dahilan. Si itinutukdo ka ito na Mayor Tambong Galonta, it turned out na bako man totoo. Bako po si Mayor Tambong Galonta ang dahilan kunta nota na delay sa implementation kan project. Natural sa mga may sadiri kan daga na hanapon si tamang presyo kan kabakalan kan daga ninda. Remember, the Department of Transportation was requiring 134 hectares of land to implement the redevelopment project, including the new runway. Iaram ng igwang ibinabang kwartang 160 pesos per square meter. Tapos, ang gustong ibayad kan Kapitolyo, 8 pesos and 85 centavos. Si Isay, na may sadiri kan daga, na nasa tamang pag-iisip, andai makontra kayan. So, ang pigkontra, si presyo kan daga.
bako si proyekto. Duman po nahaloy. Dahil sa presyo kandaga. Anday ko maintindihan, may kwartang ibinaba, 160 pesos, taano ang gusto lang ibayad sa mga private landowners, 8 pesos and 85 centavos. Saan mapupunta itong 151 pesos per square meter? Si kwarta ibinaba na sa Kapitolyo. Diba? Of course, napiritan na mag-agi sa husgado, expropriation. Maray na lang na si Judge Atutubo nagdesisyon, which decision is correct, dismissing the expropriation cases filed by the province of Camarines Sur for lack of cause of action, lack of legal personality. And then, of course, thereafter, kan mag-take over si DOTR sa tabang kan Solgen sa pag-acquire ka itong daga, napadali ang gabos. Dahil 2022-2023, ang sabi po kan Solgen, yung ibabayad namin sa inyo, mga may-ari ng lupa, ay hindi naman 8 pesos and 85 centavos, kundi 160 pesos per square meter. Dahil duman, may mga nagtugot. Kung kaito pa baga ngayon sinabi, o di, haloy na kung ngayon nagkaharaman. Although iguaman, admittedly, may magkakapira na nagsabi na ang 160 ngayon, si presyo ngayon indo yan, kan 2014. Ngunyan niya, 2022, 2023 na iba na ang presyo. And iyo mananggad. Kaya ang sabi po ni Judge Atutubo sa iyang desisyon, 200 pesos per square meter. Sa madaling sabi, okay na. May deed of sale na, sa iba may writ of possession, may permit to enter, pwede na po mag-implement din project. In fact, nag-bidding na po, igwa na pong kontraktor na personally da ko po bistado. Sagkod ngunyan. Nakapag-research po kita, na itao si pangaran kan construction company, Mamsar. Alagad, mamundo, ninhuli po ta tulong bulan na, ang accomplishment, 1.63% pa lang. Clearing and grabbing. Na dapat matapos ang proyekto by January of 2027. Si Phase 1 po yan, kan runway. Kung after 3 months, 1.63% pa lang ang accomplishment. Ano ang inaasahan ta by January of 2027? Dahil pa po yan tapos. So inaramta po, ano ang dahilan? Ang dahilan, si mga panambak, si quarry materials. May poderosong tao na nagkukontrol kan presyo kan mga panambak. Digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Duman po sa probinsya kan Camarines Norte, may similar project involving the same construction company. Mayo siyang inatubang nakadipisilan duman sa Camarines Norte. Aram po nindo kung taano. Si Gobernador duman, saka si Congressman, dahil na ibali si Congressman, si Gobernador, kinaulay si mga supplier. Ito, national government project ito. Tulungan natin na ma-implement matapos agad yung proyekto. Kaya mayong problema sa Camarines Norte. Digdi sa Camarines Sur, problemado po ang kontraktor. Kaya kaipuhan na maipaabot na po ini sa gobyerno nasyonal. Yan ang dahilan kung taano ta nag-privilege speech po an sa indong lingkod. Manunungod po sa kamugtakan sa status kan implementation kan Phase 1 runway kan Naga Airport. And hopefully, na nakolta po si attention kan national government, hopefully the national government will take action immediately
tanganing ma-resolve ining issue na ini and may padagos si proyekto sa lalong madaling panahon. Tahaloy na po kitang nagsasakit. Ang piguulayan tadigdi, bako lang si pag-travel from Naga Airport to Naiya. Kabali sa issue digdi, si matitipid na oras na panahon sa pag-travel na magagamit itong oras na panahon na ito sa mga mas iba pang produktibong bagay. Pandua, itong ini globally accepted po ini na pag igwa kang maray na airport, masunod si mga indirect jobs, businesses na nakikrear kayan in the hotel industry, restaurant industry, land transportation industry. In other words, mas lalong maasenso, mas lalong mapapakaray si negosyo, turismo, and may mga trabaho na makikrear. Dakulaan kapakinabangan po kayan sa Camarines Sur. Pag napakaray sa lalong madaling panahon ang Naga Airport. Bakong parehong niyan na ako nagtutubod ako ha. Itong hababang growth rate sa 18 regions kita ang kulelat pinakahuri. Ano ang rason kayan? Although magkakapirang factors kaya yan, including government spending. Pag sinabing government spending, infrastructure po yan. O, iyan. Saro yan. And si corresponding positive impact kung igwa kang maray na infrastruktura. Si negosyo. Di ba? Si turismo. Consumption. Asin sana maintindihan po ini kan liderato dyan po sa Kapitolyo. Maski anong bida mo po na asinsado ang Camarines Sur, pero si mga figures na nagluluwas coming from PSA, coming from other agencies of the national government agency, would tell otherwise. Nagpapatunay na nagpuputik ka sa mga taga-Camarines Sur. Di ba? Maski anong bida mo, maski anong pangaturugan mo sa kung anong proyekto sa Camarines Sur, kung mandata ang dalan, kung ang Andaya Highway, kung daitultol ang serbisyo kan Naga Airport, mayong gayong saysay. Di ba? Nagpupuon po ang gabo sa maray na infrastruktura. Ang sabi po nga ni Kayan, infrastructure is the backbone of the economy. Kaya pigsisibutan ta po, Andaya Highway, Maharlika Highway, Naga Airport. Hindi po, malinaw man na mga napabayaan po ini. Maski pa sabihan po niya na epal ako. Ang problema ko po kaya, diyan. Pag ginibo mo ang sarong bagay, nakaipuhan, tapos nasapawan sinda, pag-una nida, nasapawan sinda, ang hiling na sa imo kalaban. Ang hiling sa imo epal. Pero ano ang hiling ninda sa sadiri ninda? Nagabuhos na istruktura sa Camarines Sur, yaon ang pangaran ninda. Di ba? Tano may nahiling ka mo digdi sa Naga, sa Camarines Sur, na pangaran ko sa mga projects. Mayo. O sayang epal. Okay, next question. Speaking of transportation tabi po, pinag-ulayan lamang sa Congress ang maparabit po sa bullet train. Ayun sir, doon sa Nagkakampanya na tulong sa never po na napag-ulayan ang bullet train sa social media lang. Talagang campaign na talaga po. Maski sa committee nito. Mayo. Subway, ganyan ang priority. Mayo. Subway.
Ang ulo po ako nagkapirang kaputan po, tabi ang congressman. Punanta sa inot. Ang PSA po nagsasabi na ang geopolitics po naman sa Iran, saro po sa mga factors kung nga taigwaning halangkaw na inflation rate ang Camarines Sur. Pero kung ika po, tabi congressman ng hapoton ko, do you think itong politics na po digdi sa Camarines Sur, saro po yan sa rason kung nga taigwa po kitang halangkaw na inflation sa Camarines Sur? Okay, so of course, ang madaling itukdo po mo niyan, itong sa Iran, ninoli po, naglangkaw si presyo kan gasolina. Totoo mananggad, di ba? Pero bako lang po yan, may mga iba pang factors. And I think politics play a larger role. Hilinga po digdi sa Naga so far. Di ba? Ang importante po kaya, dapat iniinot permi ang interes kan kagabsan sa ano man na ginigibo. Kan sarong opisyal, kan gobyerno, dapat ang priority si interes kan kagabsan. Bako itong pansadiri. Kung arog kayan, balik ka giraray sa airport. Pambihira. Project kan gobyerno nasyonal, igwa ng budget, implementation na lang, tapos na nakakapag-implement. Yaon sa in ang sagabal, yaon sa in ang delay kayan. Di ba? Ang kaipuhan, quarry materials, dumping materials. Sisay ang may control kayan. Di ba? So, ito si kasimbagan ko. Ayun po. Pandawa. May saro pong broadcaster, actually, amino ko lang po, saro po sa mo. Sabi niya, Si Sendo. si Sir Ed, sabi niya, ang totoo so kasabihan kang gurang na ang pampang da may kampang. I think he's trying to say na may katapat na si Gob. Which is ika. Ay, kuyan lang po ako, nagsasabi lang po ako ng totoo. Ako po baga binutuan bilang representante kan 3rd Distrito. Sa madaling sabi, ako po si boses kan 3rd District sa Kongreso. Pero boses man po ako kan 3rd Distrito, digdi po sa distrito, sa Camarines Sur. So ang gustong sabihin, pag apektado ang 3rd Distrito, lalo't pag may nagdulog po sa kuya, lauman po nido na mataran po ako. Saka sa hiling ko, kaipuan aram kan tao kung ano talaga ang totoo. Dahil pwedeng pagparabulahon lang kita. Dahil pwedeng pagparaputikan kita. Di ba? Kaya iyo po yan si magiging papel ko. Sir, na-mention mo naman kung ano si nakakapabagal. Ito yung nakakabuelo, makabakaling pandamping. Siyempre, kung ini po ang problema, nasa part kang contractor, bukod po sa pagtuyaw na daisinda nakakabuelo kaya, ano pa si pwedeng solusyon para mapadali ini? Kasi kung kasabihan tang Kapitolyo dahil igwa nga po itan dahil pagkakairintindihan, garamayo po ng gila. Dahil tibaad sa kasusupgan, maghiro. Tibaan. Pero may suway na action na gigibuhan po kita. And that will involve the national government. So, ako po, nagsasabi nito, nagtutuyaw, kunyan ang paghiling kan iba, pero dahil lang po kita nagtutuyaw, naghahanap kita ng solusyon. Sir, naka-question itong mga paraoma na nakaka... Ay, by the way, ipadagos ko ito So, si solution will involve the national government. Akong habang maghiro tamay gustong makuha. So, national government. And may mga initial kuya na po kita na ginigibo. Tanganing finally, mahanapan po din solution. Ayaw. Sir, si concern naman sa mga paraoma na i-expropriate na kasi si Indang Daga, ang sinasabi, di man da totoo si mga claiming da. May report, sir, na harassment or kung ano man, lalo na pag nagtatarang po sinda sa imo and then sa social media. Day, arog yan kaya ni linawon ta, arin na kauumahan ang piguulayan. Ang kauumahan ba na piguulayan itong kaipuhan para sa Naga Airport Redevelopment Project? O itong kauumahan na kaipuhan
para sa iconic Capitol building as in iba pang proyekto kan Kapitolyo. Pareho kayang 200 hectares ang pig-expropriate dyan kan Kapitolyo. Para duman sa Naga Airport, 200 hectares. Para duman sa iconic Capitol as in ibang project, 200 hectares. Pero itong sa Naga Airport, ang kaipuan man lang talaga kan DOTR is 134. Kaya mga Alaska, sa gagamiton si sobrang 66. Hinapot ko po kayan ang DOTR. Ang sabi, wala kami pakialam doon sa 66. Kaya si mga may sadiri kan 66, dapat mag-isip po sinda. Dapat may action sindang gibuhon. Okay, balik kita duman sa saro. Si sa 200 hectares na expropriate kan Kapitolyo para sa iconic Capitol building plus iba pang mga proyekto na nakapalibot po duman. Okay. May duwang categorization kan mga naka-star duman sa lugar na ito. Ang inot, si mga may sadiri kandaga. Farmer beneficiaries. Sinda itong may mga titulo kandaga. Sinda itong dati tenant. Sinda itong dati nakikiuma dyan. Pero dahil sa Comprehensive Agrarian Reform Program kan gobyerno nasyonal, na-identify sinda, nag-qualify, na maging beneficiaries hanggang matawanan nin titulo. So may sadiri kan daga. Dakulon po yan. So why kayan, itong ibang mga yaraon duman naka-star dahil nakiulay, tinugutan, o kaya basta na lang naglaog. Duman na naka-star. Okay. Si Isay itong nagdulok sa satuya nin tabang. Halos gabos man po yan nagdulok. Kan may magpasabi po sa kuya, nagpaapod nin meeting duman sa covered court kan Barangay San Jose, Pili. Majority po duman, mga may sadiri kandaga. Pero igwaman iba na occupant. Tanganing malinaw, i-categorize na po itong saro as informal settler. Okay. So nagduruman. Pero sa may mayor na kaipuhan, itong mga farmer beneficiaries. Si mga farmer beneficiaries, naiintindihan na expropriation yan. Ayo. Kadalasan, lalong-lalo na pag ikaparauma, igwa kang sa diring daga, pag sinabi sa imo na ang daga mo kaipuhan kan gobyerno para sa patinampo, para sa kung anong proyekto, halos mayong mga ginibuan para makahirap. Pag may kaya, lalabanan yan ang expropriation case. Pero pag para garo admitido po ninda na mawawaran sinda nin Kaya mundo po yan. Makahirap po sinda. Alaga, doble po ang gabat asin kulog nin buot. Ninhulita, ang gusto lang ibayad po sa inda, 22 pesos per square meter. Mas mahal pa ang 10 kilong bagas. Mas mahal pa ang garden soil. Di ba? Makahirap. Ang sabi kan korte, 567 pesos per square meter. Ang sabi kan Kapitolyo, habo ming bayadan yan, 22. O kaya dahil patapos ang kaso. Pero for the meantime, dahil ka na nakakapag-uma. Pig bulldozer na si sa imong Pig kodala na. Itong supply ng irrigation waters, pig cut na, mayo na. Saan ka makuanin pagbuhay sa imong sadiri, sa imong pamilya? Di ba? Makatarungan man yan. Okay. So yan ang sarong grupo. Nasagkod ngunyan, dai po pigkakaulay, dai pigbabayadan. Ngunyan. May informal sector. Nag-apod po ako sa chairman kan Presidential Commission for the Urban Poor, Yusek Michelle Gonzalez. And then, nag-commit na matabang. So, I suppose, si team niya nakipag-coordinate na.
Ang tinatabangan na pag-claim kan Kapitolyo, itong informal sectors. Ito. Ngaya, kuya na ngaya, igwa na ngayang malilipatan na harong, tatawanan ngayanin scholarship, si Aki, ano pang ibang promesa? Trabaho, tatawanan ngayanin trabaho. Pero hapoton po nindo, si mga nagtararam kayan na nakaulay kan Kapitolyo, puntahan po nindo. Ano duman sa mga piglista na naresibi na ninda? Naka-start na ba sinda duman sa harong na sinasabi paglilipatan? Dai pa. Itinuklo. Diyan nga kamo malipat. Igwa na bang scholarship? Mayo pa. May trabaho na ba? Mayo pa. Ano ang nakuha? Bagas sa grocery items. Iyo po, magduman po kamo. Pero, dahil pinangakuan na, dahil ipinahiling na ito, pinag-interview. Ano nga ang masasabi nindo? Di ba? Dangan, igwa pang, bako naman si tao ang nagtaram, pigpupugulan ko daan na makipag-ulay. Never ako nagpugol na nasinda makipag-ulay sa Kapitolyo. Mayo po akong sinabing siring, as in mayong ebidensya. Totoo po ko yan, dahil ko po sinda pinugulan. Obligasyon, aram ko, obligasyon kan Kapitolyo, natawanan sinda nin relocation. Why? Sinda ang dahilan. Kung taano tamawawara ning istaran, dahil dapat nida ipagmalaki na tatawanan ninda nin relocation, tatawanan nin trabaho, natatawanan nin scholarship. Obligasyon po ninda yan. Mayong rason para ipagmalaki po ninda yan, tasinda ang dahilan kung taano tamawawaran nin istaran. Ayun po baga. Ano? Mayo man ka mangha duman. Dahil pangani nangyayari. Pero ang mas importante kaya, si mawawaran nindaga, si mga farmer beneficiaries, nasagkod ngunyan, daiman ninda pigkakaulay. Dahil ang hinahagad ka ini, itong 567 pesos per square meter, base sa desisyon kan husgado. Alagad, habong itao, kan Kapitolyo, ang gusto lang ibayad, 22 pesos per square meter. Maski si isa sa Indo, dahil magugusto po kayan. Di ba? Sige. Sir, latest na ba sa ito yung Plaza Quezon, sir? Plaza Quezon, kaya na, diit na lang by the end of the month, si basic structure, makukumpleto na po siya. And ang kasunod na lang po kayan, ang gusto tan po sabihin na makukumpleto na, ang tada na lang kayan itong finishings na inaapod. Maging yung nahihiling ta po dyan sa video, yung ibabaw na yan, magkakaigwa na po yan atop. Aatopan yan, and then after kayan, by first week of June or second week, ito na pong finishing si architectural design, including itong garden sa ibabaw. Maugma po kamo dyan. Pwede kita magsakat dyan pagtapos na. Pwedeng magturo-tambay po dyan sa itaas. May garden set po dyan. Tapos may atop. So, garo po yan al fresco. Tapos may kuyan pa yan ha. Igwa pa yan elevator. Elevator. May elevator yan. So, inaasahan ta na itong finishings, itong architectural details will start June and will be completed July, probably ma-extend pa by August.
Ang pig-asigurar po sa Satuya kan project engineer, kan DPWH, kan contractor, iyon na magagamit na po siya ngunya na Peña Francia Fiesta, September. Yan sir, si police station yan sir. May allocation dyan sir. Ah, Depende na sa city. depende na po yan, depende na po sa city, pero ang malinaw kaya si mga dating occupants diyan na igwang kontrata kaito kay Mayor Jess sa city, nirespeto ta po si kontrata ninda kaya igwa sinda mga stalls, may areas para po sa senda. Pero ang pinaka-importante po diyan, itong plaza bilang sarong lugar na magagamit, mapapakinabangan kan mga tao sa anumang activities involving the city government of Naga, including itong sa civic parade, military parade, and probably some religious activities basta may maray na pakiulay sa city. Ang rooftop lang tabi ko, garo SM, garo mo, may mga garden. Iyo. Gayon yan sa taas. Ang capacity niya 200 to 300 persons ang pwedeng i-accommodate sa taas. Magayon. Hiling ta po si foundation kayan kung nanotaran po nindo. Talagang massive. Sid si mga bakal. Ha? And iyo man po sa taas, sabi ko nga ni Kaso Sarong Aldaw pag bisita mi dyan, niya, kung arog ka ini ang mga bakal na ginagamit sa tinampo, ano? Maraot man siguro after 50 years. So, yan. Yan ang update po sa pagpapatugdukan Plaza Quezon Building. Patunay na dahil na wara si budget. Si paghanap kan mga daiman kabalingan sa proyekto. Hindi ko maintindihan pati ang Kapitolyo pigahanap yan sa kuya. Ano? Hindi ko nga pigahanap sa iya si iconic Capitol Building. Hindi ko nga pigahanap sa iya itong bullet train. Pambira, no? Pero marimang ko ito kung mangyari, ha? Bullet train. Remember, ang bullet train po, ang dalagan po kayan is around 250 to 300 kilometers per hour. Kung mapa Manila ka, 1.5 hour. Yung ka na duman. Kaya siyempre, gusto ko po yan. Na may bullet train. Kaya lang, may mangyayari. Hapoton ta. Habo ko magsabi na dahil mangyayari, ta project ninda yan. Di ba? Hapoton ta. Kung mangyayari. O kaya kung kumusta na si bullet train. Pero realistic din sir. Ha? Realistic din pag-imbo. Kung magagano rin yan, pas-pasin mo. Dahil na makakandak lang si mga paragrafo naman ng mga kaso na. Dahil abutan. Sige, si Madi, Map. Kung Good ano po ang morning. mga, good morning po, ano po ang mga incoming projects mo sa Intero 3rd District? Okay. Tama-tama na naihapot mo dahil nagpupo na magruluwas itong Saro. Saro, itong special allotment. Release order. So, mapuuna din pong mag-bid ang 3rd District, 3rd Engineering District, and DPWH. Iyo man sa ibang mga distrito and sa region. Pero ini kaya, first batch pa man lang ini. Diit pa lang. Sana, sunod-sunod na po yan. Pag nangyari sa mga major projects na naituga ta, na yaon man kabali sa GAA 2026, mapupo na na. And hopefully, with the implementation of several projects, makatabang na po ini para sa maiangat
dawa diit itong growth rate sa Bicol region. Ang sarong factor po kayan, pareho ka nasabi ko kasubago, government spending. Kung sa educational assistance po, maki-update kami naman sa health Ah, test. okay. Labit na po sa DSWD after ka itong naging problema ka itong ibang estudyante. Sige, maistorya ko lang po na may mga nagdulo po sa tuya na mga estudyante nagaganin tabang. So, may instruction po ako sa tuyang staff sa pamamayo ni Sir Lito del Rosario na asikasuhon na i-submit na si mga pangaran sa DSWD. We were able to submit more than 9,000 names. Kaya lang, sinagbalik po sa Samuya sa irarom kan inaapod na clean list, 7,000 plus. So, sabi ko, itong nag-submit niya ako na dahil nakabali sa clean list, hanapan na paagi para matabangan manggiraray. Alagad, iinoton siyaon sa clean list. Unfortunately, huri na po kaming masabihan kan DSWD na maski yaon sa clean list, may mga daing makakabali dahil ngayon si mga eskwelahan nagkaigwanan graduation. Ay pambira niya ako. Di hirakman kay ito mga estudyante. In the first place, dawa nag-graduate na, dahil gustong sabihin na mayo ng gagastusan. Tabaad nga ni, tinugutan lang mag-graduate, pinapromi, may promissory note lang, o kaya nagpangako lang. Pero igaw pang back accounts. And aside from that, si ibang usual expenses. So, may policy kaya ngayon ang DSWD. Anyway, so nag-set up po kita ng inaapod na help desk. May empleyado po kita na nakatukaw po duman. Naghahanap kay itong mga estudyante na nag-abot alagad dain kuha. Pigkuha si details kan informasyon manunungod sa INDA. Ang katuyuhan ta iyo na matabangan man po sinda giraray nin kaparehong kantidad. So nagpuon na po si pag-gather kay itong necessary information so that after we completed the payout, maasikaso naman po kita para sa tabang na inaasahan kan mga estudyante o kaya kan sa indang pamilya. Right, kasuod si natabangan ta na lampas ng 3,000. Iyan sinaka-receive na kay itong payout na 5,000 each. Pero dahil pa man po kaya kita tapos, so igwa pa ngonya na sa Tuesday, Tuesday next week up to Friday, May 22, makukumpleto ta na si payout. And inaasahan ta na more than 2,000 pa ano? More than 2,000 si ma-payout. Pero definitely, si numero na 7,000 plus na nasa clean list, dahil ito gabos makaka-receive. Educational assistance, alagad, aasikaso na din po sinda para sa sunod pang processing sa tabang na maitataukan opisina sa paagi po kan DSWD. Pero kung on the part po kang estudyante, pati sa sistema ng DSWD, disappointing siya kasi nagpara-asikaso. In fact, bako lang siya ang disappointed. Pati po ako disappointed. And binanggit ko yan sa sakuyang post. May naghinanakit na taga DSWD. Paano na lang niya ako si disappointment kan sa indong lingkod, si disappointment kan mga estudyante. Di ba? Dapat nga ni nahanapan nin paagi. Kaya nagpapasalamat po ako kay Sir Lito del Rosario. Kinaulay po niya si mga officials kan manlain-lain na eskwelahan, si registrar, tanganing maasigurar na
na si mga dapat na makareceive, particularly ining week na ini and next week, talagang marireceive po ninda. Because of that certification coming from various schools na na-secure ni Sir Lito Del Rosario. Okay. Ikaw ba? Sige, Ay, kung pili po paano ito update po kang Almeida Mabulo Bypass Road? Ito pong manunungod sa Almeida Mabulo Bypass Road. Tama-tama, nakaulay ko po si Secretary Vince kan Sarong Simana. May post ako kayan, di ba? Kabali duman sa napag-ulayan mi, although da ko na binanggit duman. Ang post ko was update about Andaya Highway and Maharlika Highway. Pero kabali sa napag-ulayan mi, itong Almeida Mabulo Bypass Road, para lang po sa kaaraman nindo, itong entire stretch kayan, kumpleto na si budget kayan. Si natatadang tagamatangon niya na taon, around 140 plus million, ito si kaipuhan, tanganing makumpleto. Alagad, igwa pa po akong ipinakiulay para sa interchange na inaapod. Interchange. Taaran po nindo, ito kayang Bicol River Esplanade, may road component po ito, di ba? Asi nagpupuon, si tinampo ka ito sa may diversion. Sa may atubang Kanbombo. Di ba? Sa daga, napigdonar ni Attorney William Enrile. Matapos isa to yung pakiulay. So may road component. Ang puro po ka ito, duman sa may bypass road. So kaipuhan na ma-connect po ito duman. So dapat garo may interchange. Tanganing, si maagi duman hali sa may diversion, sa gilid kan Bicol River, makaabot duman sa bypass kung saan man siya mapunta. Pwede magtuo po siya towards Mabulo o kaya towards Almeida Highway. Okay. So, nag-commit na po si Secretary na tatagamahan nin budget. Pero, siyempre, for purposes of opening the Almeida Mabulo Bypass Road, big set mi na po yan before Fiesta of 2027. So, baad po magbaba sinda para sa road opening. Probably last week of August of 2027 o kaya first week of September 2027. Pwede na po siya maagihan. So, okay. Ayos na. So, okay na po kita. Sa liwat po, sa tuyang mga kadistrito, ini po si Ansa Indong Lingkod, Congressman Nelson Ligacion, ang boses po nindo sa Kongreso, ang boses nindo sa distrito. Maray na pagkaaga.